Ntawm no yog peb noj peb caug na. Saib suav dlawg puas nyam coj txuj cai tshab li kuv na. Xyoo no kuv sawv ib ntxooj neeb luag luag qha kom peb txhob hu plig lawm, kuv li kuv tsis hu plig na. Luag has tas peb muab txuj kev ncaj ncees luag mus siv xwb, yam ntuj thaum u yog peb tsis paub. Ib xyoo 12 hlis ntuj tag rau lub xyoo tshab Yawm Saub yuav tso tsaj txhu mus thawj thab, tes txug peb caug peb muab tsaj txhu luag nqe ntsuj nqe dluab ces muab luag teem txim lawm, tsis ncaj ncees no na. Kom peb txhob hu plig es ib xyoo 12 hlis ntuj luag kawg rau hnub no tes peb ua ib pluag mov kom tsim nyog noj. Peb hu nam hu txiv hu Yawm Saub lug nrug noj saib ib xyoo puag ncig peb tau pes tsawg yam zoo ces peb muab coj lug has rau lub xyoo laug, tab sis peb txhob phum lub xyoo laug yog lub xyoo phem na, lub xyoo laug yog lub xyoo zoo. Pov hwm peb ib xyoo puag ncig peb tsis muaj mob muaj nkeeg, peb muaj dlaag muaj zug, peb khwv tau noj tau haus lawm, lub xyoo laug yog lub xyoo zoo lawm ces peb noj ncu lub xyoo laug txaj ntsig na. Kuv tsis nqee ntsuj nqee dluab na, xyoo no na kuv tua ib tug qab ntxhw lug noj hab nim no muab coj lug ua laj li no, muab cov qai no mus yuav khev lug noj, ua khoom plig li no na. Peb yuav noj mov, peb yuav noj mov na. Peb yuav noj mov na ib tsoom phooj ywg, mej nrug peb noj mov saib mej puas nyam li kuv na. Kuv tsis nqee ntsuj nqee plig na. Xyoo no kuv coj txawv txhua txhua xyoo yom, txhua xyoo yeej nqee plig tab sis xyoo no luag luag qha tas kom peb ib xyoo 12 hlis ntuj lub xyoo tshab lawm ces Yawm Saub yuav tso tsaj txhu mus thawj thab, peb txhob muab tsaj txhu lug nqee ntsuj nqee dluab dlhau qhov no rau tod, peb yuav nqee los peb mam nqee no na. Ho pluag mov no ces pluag mov noj zoo sab kws xaa lub xyoo laug ces tau tsawg yam zoo ces yug tau pes tsawg yam zoo na. Ces kuv tub hu cov laug noj haus taag lawm os, ces qhov no yog qhov kws peb noj ua kev zoo sab lawm xwb. Ces peb yuav noj mov na, mej lug nrug peb noj mov ib tsoom phooj ywg. Koj tuaj sab nrag, koj tuaj sab nrag, koj thaiv koj tod. Lav ne. Ub, noj tag tag li lauj, ntau mus no. Kuv tus tod nws tsis noj khev no lawm. Ob lub nws noj tau npua npua nws tas nws tsis noj. Nyam noj kws los noj. Nyam noj kws los noj. Noj kws noj na. Noj nqaj ntxuag na, qab qab na. Kuv tus tub phaj ej nyob tom hauv paug rooj. Kuv tus tub nraug Hmoob. Tom koj, qee ib qho tom no kuv soj. Tej tod yog dab tsi? Koj tsis noj cov auv, kuv muab cov thau koj noj. Ua tag koj, koj ib tsis kam noj cov auv ces kuv muab cov hau. Koj tej me aub na, me na, me aub tub. Ib tug ces kav liam, wb tau qheb qhov rooj ces. Koj ib maj npab noj. Cov no cov hau. Tais suab thaj. Mas koj lub tes tsho lug tag na. Ua li twg kom nws muab coj nas rau zoo cov na. Khev ne. Ntxhais, koj kuj tuaj tom no. Nyob no, laib no. Ib huam koj tsis noj cov laj los? Me nyuam koj nyob dleb laj ces koj cia tsis noj laj li los? Noj mov na, noj kuv noj mov na. Yog tsis qab. Qab npaum no. Noj tau plab. Yuav muaj qhob noom na. Ib lub mov lub pob kws. Noj mov na tsoom phooj ywg na, saib nej tseem nyiam coj li kuv na, kuv xyum txuj cai li no na. Kuv tsis nqee plig os. Kuv muab txuj kev ncaj ncees los mus siv xwb na. Kuv tus nraug Hmoob tsis noj mov los? Koj tsis noj los? Ib pliag qhob noom tsis ib pliag noj rau koj ib pliag tsis xav noj qhob noom noj li. Noj tas na. Kuv tsis noj, ib pliag thiaj tau es tes noj qhob noom noj li tas ib pliag qhov ncauj khuv khawv noj qhob noom. Qhob noom na, koj ha. Qhov plig na. Qhob noom. Tsis muaj qhob noom. Muab cov plig tsis nyob huv. Ib pliag me qheb saib. Qhob noom ntau ntau puv nkaus lub thawv mij koj ces. Mus kab yuav ib leeg ib tsob xyaw kub koj nam wb os. Kuv tso rau. Tso lawm. Mas noj mej tus khev. Muab tsis koj thiaj tho. Tag kuv tus tuaj yuav noj koj. Kuv noj tsis tiag yom. Tsis qaum. Maj mam noj na. Cov peb hnub tuaj teeb ntau, tij peb mam noj. Tsis muaj tsis dam, mov hauv lub paub, kuv tsis tau ua na, kuv tsis tau ua. Tsis tig puab tau puas pob ne yom, ua no. Kuv tseem rau tag zug tsis tau teeb mus tig na. Lub hli Hmoob tes, lub hli Hmoob tsis tau tag. Tsis tau. Yus Hmoob mas yus yeej xam 30 hnub 30 hnub xwb a, cas tau tag na. Tuaj xwb a. Li Fab Kis mas tag, li mas twb tag lawm. Hmoob lub hli mas li xam 30 hnub xwb a. Tau 30 hnub na, nws tuaj na. Thaum tej laug mas hnub no mas hnub no cuaj xwb na. Hnub no thaum ua tsis muaj vas thib na, thaum ua na. Peb xam 30 30 na. Noj ntau npwb, noj ntau npwb. Noj tsis tau ib chim mas noj na, no nws tsis yaj. Ho yog tsis noj los pov tseg. Noj. Lub ntug phab muab noj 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 ib qho khi xaa. Txiv hu tuaj. Cia txiv ua noj. Tsis muaj me yuav ntshav. Noj plaws qhov. Koj tus poob na. Ua tsis tau tom yog sab koj na. Me yuav ntshav tsis noj. Ntshav, ntshav tsis noj. Noj laj. Laj qab mas. Mos ni hais muaj nqaj ntau tab tom noj kuj yuav. Noj mos ni ces tim mos tsis muaj nqaj ntau li noj. Noj tsis muaj nqaj ntau. Ob tug ko. Yuav coj tsuam laus os. Kuv laib lub khoom theb. Lub khoom theb. Nyob twj ib noj lub hov. Tau no. Lub hoob plag kuv pw kuv mas tua. Mej sib noj mov mej. Ua tsis tshua sab. Sab tshaj plaws. Ib co me tsev mas nrov tsev. Tsis tau rau kiag. Koj xav noj xav noj. Nws muab tso coj mus nyuag hov. Ib kiag me tom koj nam puab me mus luag mus pw mas. Mus luag ib kis puab yuav quas li luag li puab pauv tuag. Ib kis ces puab quas twg os. Puab pam puab faus xab ob no. Ces ib kis xab ib ces puab, ab tsis tsis hais zaub. Tsis hais los. Noj tsis tag na. Tsis qhov pim kis koj tshais. Puab tas puab faus xab ob, xab ib ces puab ua quas txwv. Puab pam ib tsoog 13 hnub puab tho tus quas yawg lub pam. Koj txhob tom. Tab nyaj, tab yog nyaj qaib. Yog, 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 nws txhaj has tas cas kuv tub ua neb mus khu nws nam nws txiv cas kuv tsis paub los yog cas yom. No koj tau neb khu puab ha. Kuv ua tab sis kuv ua ntawm tsev ne. Puab dlab qhau twb tsis pub koj saib puab tsev na me os. Puab dlab qhau tsis pub. Ces luag yog tuab neeg ncaj ncees ces luag tsis yuam, yuav yuav kev zoo sab, tsis ua nyuaj. Kuv yuav thab ham hu tuab neeg na. Ne, meb tau tau plag kuv nam puab noj mov tso mas. Niam aub lub tsev ne. Peb noj mov. Los, peb noj mov. Noj qais na. Kuv yog tuab neeg tsawg tsawg xwb ces hau qais ntau ntau noj tsis tag na. Tus loj qais qais no noj tsis tau, noj tsis tag li na. Aub na, nej ntaus cov aub no. Aub no, aub. Ua ib tug paj tim koj no ntau. Ntxuav ntxuav na. No peb tuav ncuav li no lawm xwb na. Lub no yog lub tuav ncuav na. Mej puas nqa tais lug? Tsis nqa los tsis nqa ces muab peb lub tais lug puab. Tsis nqa, ib lub cug ncuav hab. Xab maim no tuav ncuav yooj yim lawm na, tsis zoo li kuv thaum ub es xuas dlab ntoo es ob leeg ob leeg tuav lawm na. Lub no yog lub dlaab tuav ncuav tshab xab maim tshab na. Cov mov nyob hauv lub tsu no tseem yuav muab tso rau lub dlaab, lub dlaab tuav ncuav no yog lub cav zum ncuav. Npaj khoom tsis tau txhij. Lub nrag no yog lub tub av rau tais dlav xwb na. Lub cav zum ncuav yog lub no xwb na. Cov no tuaj zum ncuav. Tau kuv tus xaiv tas cu no kuv muaj cu hab tag ne yog. Ntau twg? Noob Xais, Noob Xais, koj lug zuv koj cov aub saib. Xoo pas ntau aub kuj. Xoo pas ntau aub. Koj cov aub coob dlhau lawm. Ntau, ntau, nrau zoov lawm. Mus nyob tij ntawm qhov rooj ko ntov. Zus lawm na, zus ncuav na. Laib lawm. Laib lawm. Tab koj tsis muab tsau, koj tsis muab tsau dlej ne. Koj ntsaws mov kom txiv npawv txiv npawv rau huv hab pem ntau. Thaj xab maim kawg li na. Txhob khob qhov rooj. Txhob khob qhov rooj os. Ib yam li Hmoob dab Hmoob leeg xwb os yog, ib cag koj mus kawm puas yus tsis hlub muab cov lug na. Kam ntsia nyiam li ko na, mas tau kam ntsia na. Tas sim no tas npoj luam mas mas ntwg tas mas, mi na kiu a. Koj tus kuj pw toj txav li qam los ne. Ntau lab li os. Ntau lab li os. Li mas, li mas. Li tsuas. Ua twb. Tag lawm na.